Kua tata ki te toru tekau tau a Arija e waiata ana. Hei tērā wiki, ka puta tā rātou kōpai puoro hou. Engari ko ngā waiata ōrunga, ko ngā waiata e mōhiotia whānuitia ana, o tira e mata poporetia nuitia ana e te motu. Kua whātaua Arija e naro ana i te ao puoro, a kua hoki mai anō. E whakaharatau ana mo te whakarewatanga o te kōpai puoro hou, ka puta hei tērā wiki te pō o te Wenerei. Yeah, it's been a bit of a journey just to produce this this compilation, I suppose, really, of classic Arija over the last 25 years or more. With this album, it's how we wanted to sound. With the technology now, it's possible, you know. Getting all the old instruments. I puta tuatahi te kōpai nei ki roto o Tahiti, na tōna pai ka whakaaroa ke te rōpu me whakarewa ki roto o Aotearoa. Koinei etahi o nā waiata orunga i te kōpai nei, kua whakaurua anō etahi waiata Māori e mōhio tiana e Aotearoa, pēnei kia haere mai, me te waiata rongonui a Prince Tuiteka e Ipo. We were travelling over to the States quite a bit and hooking up with the Native Americans, and so we thought we'd take some of our own songs from Aotearoa to represent and show a bit of our own culture down here, you know. So that's the reason why those songs got on there. They're songs that we think are the best, you know, and I'm sure some people go, hey, you missed my favourite such and such, you know. That's not the best, so you can't please everybody and you can only fit so much on the CD. Ko tētahi atu o nā āhuatana mīharo kua whai wāhina uri whakaheke ki tēnei o nā kōpai puoro. Some of us are grandparents and all that stuff. It's pretty neat, actually. So, yeah, the kids sing along and on their CD itself we've got our granddaughter. She introduces one of the tracks or talks to her pops, Vidi Ryan, so it's pretty special. Te tuatahi o Whiringarangi ka kitea e nei kōpai puoro, i nā toa puoro pēnei hurinua i te motu. Amuri ake i te whakarewatanga kei te whakaaro te rōpu kia hono tahira atau me Catch a Fire, kia huri i te motu ki te whakatairanga i tēnei kōpai a rātau. Ka para tāwhai, te karere.